Hampir saja. Waduh. Bisa naik, oke. Guys, aku sampai guys. Ntar kita lanjut lagi ya. Makasih yang udah nonton. Jangan lupa sarapan, jangan lupa belajar. Dadah, makasih, dadah.